Mulia bana urang disiko. Tamu disonsong kailaman dijuak diduduakan babaso bahandai-handai baramah babulik mani bananti yusidiah pinang. Ramu-ramu tabang melayang inggup ka kuto tengah banyaknya ampe puluh ampe. Indah caranu bukan kapalang terletak di tengah-tengah di lingkung urang narape. Kotibolah penitan dari si pangkang. Ala bunyi penitannya. Cabiak siriah gatola pinang pali sadah pipiala gambi isok larokok na seulung kan iyo betu bana buat penitan kemundo. Biasa sorak babale imbau basawi. Kasawi sapunya dari ambo. Insya Allah pinta buliah karena berlaku siriah salai nak kami cabiak pinang sagayang nak kami gato. Tapi sabalun na harum ka kami singko, sabalun na lama ka kami makan. Tolong pamari tanyo kami. Alai si buah tanyo. Siriah di mano kepundo gatie pinang di mano kepundo jebua. Tenggang di kepundo jebicaro ambo menunggu jawabannya.